Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini jaga malam ya di kawasan Penanggal, Kulkas City. Ini budak-budak ini ya patrol nyari genderuwo. Nah, pasukan Kerasakti. Hanya naik pohon saktinya. Jangan lupa ditonton dan di-share ya. Nah, ini tuku Garuda. Ini kandang sapi. Ini kandang asu. Nah, ini komandan nih, komandan. Komandan. Nah, yang prajurit semua, kapten. Nah. Ini habis dibelikan bebek ini. Nah, terus dibakar. Rasanya itu nyam-nyam. Gurih. Saksikan jangan lupa saksikan, like, bagikan. Alright, thank you very much. Bisa kayak itu piring.